Kasum. Java. Raha. Python. Teenus. Angular. Tuote. React. Turg. Kotlin. Kiire kasv. Backend. Jätkusuutlikkuus. Frontend. Meil on siin klient ja meil on siin programmeerija. Üks räägib ühte, teine teist keelt. Nad ei saa üksteisest aru, kes küll oleks neile tõlgiks. Kes aitaks, et arendaja saaks kliendi soovidest aru ning need soovid saaksid tegelikkuseks? Selleks ongi meil vaja süsteemi analüütikuid. Tere, mina olen Gertrud ja olen Helmeses analüütik. Analüütikuna olen ma nagu sild programmeerijate ja kliendi vahel. Ma aitan neil üksteist paremini mõista. Analüütiku tööd on sellepärast vaja, et ma aitan välja selgitada, mida ja miks tuleb teha, selleks, et programmeerijad saaksid teha seda, mida nad oskavad kõige paremini, ehk programmeerida. Minu päev koosneb enamasti sellest, et ma suhtlen hästi palju kliendiga, kirjutan mõtteid maha, disainin süsteeme, andmebaase näiteks ja vahepeal ka suhtlen arendajatega, et mis nemad arvavad, et kõige parem lahendus on ja lõpuks siis tuleb kogu selles virvaris kokku sisend arendaja jaoks, mida ta siis hiljem programmeerima hakkab. Analüütikuna on kindlasti vaja süsteemse mõtlemisoskust, planeerimisoskust ja muidugi ka võimet näha asju suures pildis. Ja analüütikuna on kindlasti väga olulised pehmemad omadused, nagu näiteks hoolivus, julgus ja ka efektiivsus, mis on ühtlasi ka Helmese põhiväärtused. Kui koolis arutletakse mingite teemad üle ja sinul kohe mõtted hakkavad erinevaid variante genereerima ja kaalutlema erinevate lahenduste vahel, siis süsteemi analüütiku töö võib olla sinu jaoks. Minu jaoks on koolis andnud kõige rohkem teadmisi minu ameti jaoks erinevad majandusained, matemaatika kindlasti ja üldse igasugused IT-alased ained, mis on koolis võimalik õppida, see tuleb väga kasuks. Selleks, et seda ametit teha, olen ma ülikoolis õppinud TTÜ-s äri-IT-d. Ja selleks, et veel paremini programmeerijatest aru saada, läksin õppima Tartu Ülikooli tarkvaratehnikat. Ja tööajal õpin ma väga palju arendajatest ja sellest, mis varem tehtud on. Kooliajal oli minu hobiks sport ja sportlasena pidin ennast tihti ületama ka aegadel, kui olnud motivatsiooni. Samamoodi on ka IT-s. Tihti tuleb ette igasuguseid takistusi, mida peab ületama ja leidma lahendused.